Halo semuanya, bagaimana kabarnya hari ini? Semoga kita selalu dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Esa dan selalu diberikan kesehatan. Seperti yang kita tahu, Indonesia saat ini sedang mengalami pandemi COVID-19 atau yang sering kita sebut sebagai virus corona. Untuk itu, sudahkah kalian mencegahnya? Apakah kalian sudah memperhatikan etika batuk dan bersin yang benar sesuai dengan protokol yang ada? Jika kalian masih bingung, jangan khawatir karena pada video kali ini saya akan memberikan informasi terkait etika batuk dan bersin yang benar sesuai dengan protokol yang ada. Mari kita simak. Kesehatan adalah hal yang terpenting dalam hidup kita. Di saat seperti ini, kesehatan harus kita jaga karena COVID-19 atau virus corona dapat ditularkan melalui hal yang tidak kita duga. Salah satunya melalui batuk ataupun bersin. Mengapa ketika kita batuk ataupun bersin kita harus beretika? Karena ketika kita bersin ataupun batuk, kita mengeluarkan percikan air yang mungkin sangat berbahaya dan dapat menyebabkan penularan virus tersebut kepada orang lain. Karena virus ini dapat ditularkan dari manusia ke manusia lainnya yang kurang memperhatikan jarak satu dengan yang lain. Ketika kita batuk ataupun bersin, kita mengabaikan etika tersebut. Sehingga penyebaran virus corona ini dapat menyebar dan terhirap oleh orang lain. Berikut beberapa contoh kebiasaan buruk etika batuk dan bersin. Yang pertama, kalian lupa menutup mulut saat batuk ataupun bersin. Yang kedua, kalian lupa untuk mencuci tangan. Yang ketiga, kalian suka membuang tisu di sembarang tempat. Yang keempat adalah kalian selalu lupa untuk menggunakan masker saat batuk ataupun bersin. Lalu, bagaimana etika batuk dan bersin yang benar untuk mencegah COVID-19? Yang pertama, menutup mulut saat batuk ataupun bersin. Tidak disarankan menutup mulut hanya menggunakan telapak tangan kosong saja. Gunakanlah tisu. Setelah menggunakan tisu, diharapkan jangan membuang tisu di sembarang tempat. Gunakanlah masker, karena hal ini sangat efektif. Baik, mungkin itu yang saya ingin sampaikan dalam video kali ini. Tetap patuhi aturan yang ada demi keselamatan kita bersama, agar penyebaran COVID-19 tidak meluas. Jika kalian bosan, lakukanlah hal positif seperti berolahraga, bermain musik, membaca, ataupun mengasah skill yang kalian punya. Dan hal yang paling terpenting adalah tetap patuhi, perhatikan etika batuk dan bersin yang benar sesuai dengan protokol yang ada guna mengurangi penyebaran COVID-19.